To nga kam u waheh chnong yong ka chnong Khliehriat East, pynman i ya kani ka fete ha ka 16-17 tarik yong January 2026. Tæ kani ka fete pynman i na bynta ka jingmut u chna i ya ka community hall yong ka chnong ka yong i. Katkam tæ kani ka system yong i da pyrchang i pynlai ka ha ka wi ka system yong ki lucky draw. Kini ki lucky draw u print i dooh 3500 book donhi. Tæ u chem bi ya ki serial number u sdang 0001, u kut ko hadooh 35000. Jingmut 35000 u kut. Halor kani ym print de i. Tæ ki dor kani ki ticket man ko ka waroh sat 2000 chi book, man ki 200 tyngka chi piece. Tæ phi kam ki paralok ki parajor, sngewbha phi u ya support ya kani ka fete yong ka chnong ka thaw ka yong i, na bynta u chna i ya kani ka community hall. Hadien wa dep pynman fete i, yooluti iwa ka jingthied yong phi, yarap i i wow yoh nong yoh ni i. Tang kini, khublei chibun.